E tō mātou Atua, e Iehova, e ʻakaora koe iā mātou i tōna rima, kia kite te au Pāsireia katoa o te ao nei ē, ko koe rā te Atua, e Iehova. Kāre a Tāvita i pakari roa mei a kōtou rā i tōna tāʻanga iā Koria? Eaʻa tō kōtou manako, ka taea e kōtou i te tā i tētaʻi tuputupuʻanga? Mei te aʻa rāi tōna matamata? Mei teia rāi tōna teitei? Mei teia rāi te ātea o tōna pakuʻivi, e tāna koke, mei teia rāi te roroa? Pāpū te mataku rā a Tāvita. ʻĀe, kite koe eaʻa tāna i tuatua ai kiā Saura. Kua tā au i te bea e te riona. Ka tauturu mai a Iehova iāku i te tā iā Koria. Eaʻa tei tupu mai? Kua mou a Tāvita i te toka, e kua tuatua ē, te ʻaere atu nei au ma te ingoa o Iehova. E kua peʻe i te toka ki runga i te katu o Koria, e kua mate aia. E oti kua tīpū i tōna mimiti. ʻInangaro au kia ʻai te mei a Tāvita. Ka rauka iā koe me ʻirinaki koe kiā Iehova. E ʻakamaʻara, mei teia tātou a Iehova, ka rauka tā tātou ka ʻinangaro. E te ariki Hezekia, ē? Eaʻa tāʻau? Mea kite nā kau i kō, kāre e rere, ka ʻakapeʻe au. E punua kukupa, pēnei kua tapa mai mei roto i tōna kōanga. E koukou koe kia maʻana aia. E oti taputapu mai koe e kāre koe. E te ariki, e nūti teia. Iahasiera, eaʻa taʻa nūti? Kua tae mai tētaʻi tangata nō Samāria. E nūti kino tāna. Ka pekeʻia tōku au tumu kōrero, e Isaia katoa, e rave marū rāi te reira, kāre ʻinangaroʻia kia tāmataku i te tangata. E te ariki, eaʻa ānei tāku ka taputapu? ʻĀe, e taputapu mai koe e kāre koe e ʻakaruke i teia manu ki roto i te ʻāua, kia tuku koe iāia kia rere. Ka rave au. Meitaki, ka ʻaere au. Ka kite. Ka kite. Auē, taku ariki ē. Tū mai, e tae ake au nō ʻō. Ko Iahasiera teia, e tōku tumu kōrero ko Eliakima e Sepena, ko Isaia tērā, ko ai tōʻou ingoa? Ko Ioera, e te ariki. Ioera, eaʻa te tupu mai ra i Samāria? Ko Asura, kua tae rātou ki roto i te ʻoire. Kua tīpū rātou i te rima e te mimiti o te au tangata. Kua kimi rātou i te au arataki e kua ʻoʻoriʻia tō rātou pākiri. ʻAkapēʻea koe i te ora maiʻanga? Kua aʻo au i te kākaʻu o te vaʻea o Asura. E aronga kē tētaʻi ora mai. Kāre ōku taime te ʻākara atu. Inārā, e tāpekapekaʻia ra te rima o te tangata. Tōku manako, te ʻakariro iā rātou ei tuikaʻa. Kua tāpekapekaʻia tō rātou rima ki te kiri. Tāku vaine, tāku vaine ʻakaperepere, e tāku au tamariki. E te ariki, tae mai tētaʻi aronga mei te ʻapa tokerau. ʻĒ. Tere atu i te ʻānere tūmā. Te ʻakaaro ʻoe tōku taeake. Eriakima, ʻākonoʻia mai teia tangata ʻinē. ʻAngaiʻia aia ki te kai e kia ʻakangaroʻia, pērā katoa e ʻākonoʻia atu tētaʻi pupu mai. ʻĀe, e te ariki. Meitaki. Meitaki maʻata. E toru mataʻiti tō Asura tamakiʻanga iā Samaria. E toru mataʻiti te tāpūʻanga iā rātou. Ka tupu katoa teia ki a tātou. Eaʻa rā a Iehova i tuku ei teia kia tupu? Kua tupu nō te mea kāre a Samaria i piri ki te ariki o Asura, kāre rātou i tutaki i te tāʻunga mataʻiti. Kua tupu teia nō te mea kua ʻara rātou ki a Iehova. Tano tā te ariki, mei te tuātau mai o te ariki ko Omeri, kua ʻakamori tō Samaria i te au atua pikikaʻa. Pēnei rāi paʻa. Kua ʻakamori pouroa rātou i te ʻītoro. Kua totoʻu mai a Iehova, e ka tupu teia ki a rātou. Inārā, kāre rātou i ʻakarongo ki aia. Te karanga mai nei koe e te ʻakautungaʻi nei rātou? Nā ringa rātou i vai teretere atu ki a Iehova, kāre teia e tupu. Tei tupu ki Samaria, kāre e tupu ki a tātou. Kua tau rāi kia ʻakaātea mai mei a Asura. Kia ʻirinaki tātou ki a Iehova. ʻĀe, kia ʻirinaki tātou ki a Iehova. Nā rā, ka tupu rāi te kino, ka tamaki mai a Asura i a tātou, e mea meitaki kia ʻakapapa tātou. Tuatua a Solomona ē, e ʻākara mamao te tangata karape i te kino, e kua rave i te mea tau. Pēnei e pati tātou i a ʻAiviti? Kāre. Sepena, e ʻakamaʻara eaʻa tei tupu ana. Kua ʻirinaki te ariki ko Asa i a Arama, e kua piri Iosapata ki a Ahapa, kua hakoʻia rāua e Iehova. Ko te mea maʻata i teianei, ko te ʻākono i te aronga nō Samaria mai. Ka ʻaere tātou ka ʻākara iā rātou. E te ariki, kua tae mai te tāʻunga a te ariki ko Asa Tine. E 10,000 puakatoro, 5,000 māmoe, 2,000 kāmera, 1,000 ʻoroʻenua, 300 kariota te kī i te ʻauri. 300? 300 kariota ʻauri? Ka ʻinangaro au e 500. Te pati mai ra te ariki kia ʻakakoromaki mai koe nō teia, te tataraʻara katoa mai ra aia. Kāre, ka ʻinangaro au i te ʻauri. Ka ʻinangaro au i te ʻakapapa i tōku vaeʻau nō te tari mai i te au tuikaʻa ei ʻangaʻanga nāku. Te pati mai ra aia kia ʻakakoromaki au. E pati mai aia eaʻa au e tāmate iāia. Taia tāna tamariki pouroa. E ʻakakite kiāia ē ka ʻakapērā au iāia me kāre te 200 kariota e tae mai i roto i te 60 rā. ʻĀe, e tāku ʻAtu. Eaʻa teia? Eaʻa kāre e tāʻunga nō Iuta mai? Kāre te ariki o Ierusalema e ʻinangaro i te tūtaki mai. Kāre aia e ʻinangaro? ʻĀe, ko Hesekia tōna ingoa. Kāre aia i vai tiratira atu mei tōna metua rāi ko Ahasa. Kua tamaki atu aia i te au ʻoire i Pereseti e Ekerona. Tei roto tōʻou tāvini ko Pati i te ʻare ʻauri i Ierusalema. Hesekia, eaʻa koe i pātoʻi mai iāku? Kāre koe i kite eaʻa tāku ka rave kiā koe. Kua akapāpū'ia mai ē te neke mai nei te 'enemi. Kua peke ia rātou te 'oire i te tua 'apatokerau, 'irinaki mātou ē ka peke ia rātou te 'oire i te tua tonga 'e te tua 'opunga. Kua tuku 'ua tēta'i au 'oire, ma te kore e tamaki atu, te tari'ia nei te tangata ei tuika'a. Tēta'i 'oire, kua akatu'era 'ua i tō rātou pā. Pēnei ka 'aere mai tō Asura nā te tua 'apatonga. Inārā, ka tamaki rātou ia Rakisa nā mua, e tae mai ai ki Ierusalema nei. Ko te nā muri mai a Rakisa ia rātou. Kāre a 'Aiviti i tamaki mai ia rātou? Nō te 'ā pa'a? E ketaketa te nuku va'e o 'Aiviti. Pēnei te tēmete kia piri tātou ki a 'Aiviti 'e Rakisa, ka ketaketa tātou i te tamaki atu ia Asura. Kāre au e piri ki 'Aiviti. Inārā, ka anoano'ia tātou kia 'akapapa. Resia, ko koe te pū o te nuku va'e'au. E'a tō'ou manako? Kāre e mate ia tātou tō Asura i te ngā'i ātea. Kia takapini rā tātou ia rātou, kia akaketaketa'ia te patu o Ierusalema, 'e kia akatū'ia tēta'i patu 'aka'ou nō te pāruru meitaki ia tātou. E'a atu tēta'i? Ka 'inangaro'ia kia ma'ata te au 'apinga tamaki. Tano rāi. 'E te turanga o te vai. Tika rāi tēnā. Te tae ra te vai ki te ngā'i tanutanu i va'o i te 'oire, ka rauka i te kō i tēta'i ara vai kia tae mai te reira ki roto i te va'arua vai i Siroma, i roto i te 'oire. Me ka 'aere mai tō Asura, ea'a tātou ka 'ōronga ai i tēta'i vai nō rātou? Ka rapurapu tātou. 'Akapapa'ia rā i teia taime. Tōku au taeake, 'eia'a tātou e mataku i te ariki o Asura, 'e taua aronga ma'ata katoa e ārua iāia ra. Tei ia tātou te ma'ata, e iti 'ua tei iāia. E rima tangata tei iāia, ia tātou nei rā, ko tō tātou Atua ia ko Iehova. E te ariki. 'Inangaro te ariki ko Vātei i te tuatua ki a koe. Pātī, 'apinga ta'a ka tuatua mai? E'a tā'au ka 'inangaro? Ka 'inangaro au kia tuku koe iāku kia 'oki ki tōku tā'onga ariki i Ekerona. Ea'a ā'au ka rave ai i te reira? Te 'aere mai ra tō Asura, ka rauka iāku i te tuatua ki te ariki i Senakeriba. Kua kite au iāia, pēnei ka 'akaaro'a mai ei iā koe. Kāre rava au e ongi i te vaevae o tēta'i tei tākinokino i tōku 'iti tangata. Kāre au mei ā koe rāi, e 'ōvī vi'ivi'i tikāi koe. Me e 'ōvī au, e 'ōvī kikite au. Ko koe rā e nene'o koe. Kāre koe i kite i te kino tā'au e tuku nei ki runga i tō'ou 'iti tangata. Ka tākore a Asura i tēta'i 'ua atu 'apinga i mua ia rātou. Ka tae mai rātou ki roto i konei, ka taiia te au tāne, ka tākinokino'ia te au va'ine, 'e ka tāmate'ia te au tamariki. Ea'a tō'ou manako tā rātou ka rave ki a koe? Kāre au e 'akarongo atu ki a koe. Tiaki rā koe. Te 'aere mai nei te kino. Tiaki rā koe. Tiaki rā. Tiaki rā. E koe, ea'a tā'au i rave? Ka mate tātou. Te 'aere mai ra tō Asura. Tāku tamariki, ka mate tāku tamariki. E tangata kino koe. Isaia, kua maʻata mai au i te pae iā koe. E tauturu ʻua ana koe iāku? E manamana tā tōku. E tuātau kino rāi teia. E noʻo mai rā ki raro. Akakite mai. E aʻa tāʻau e manako nei? Te peke nei te au ʻoire ki tō Asura. Kua kite kē ana koe. Nāku teia i akatupu ki te iti tangata. Kua karanga mai a Sepena ē ka tupu te kino me pātoʻi au i tō Asura, ē kua tano rāi tāna. E maʻata rāi te kino, nōku te tarevakē. Kua tau āinei i te pātoʻi atu i tō Asura? E mea meitaki te ʻirinaki ki te Atua. Kua rave tō metua i tā Asura e inangaro ra. Ko koe rā, kua ʻirinaki ʻua rāi koe kia Iehova. Mei te rā i riro mai ai koe ei ariki, kua akaoki koe i te akamoriʻanga mou ki tō tātou enua. Kua akatuʻera i te ʻiero, vāvāʻi i te au tiki, uri i te au ngāʻi teitei ki raro, ē te au ʻatarau, ē kua tīpū i te Asetoreta. Kua tano rāi ʻoki te reira? Teia nei, tei rotopū koe i tōʻou iti tangata. Te akamāroiroi nei ia rātou kia vai tiratira tū. Inārā te tākinokinoʻia nei tō tātou iti tangata, e aʻa ra? Tōku manako, kua kite koe i te paʻuʻanga. Ka akaari atu au kiā koe i tētaʻi avenga. Kua ʻoake mai koe i teia kiāku, i tōʻou tamarikiʻanga, iā koe i te ʻāpiʻi. Kua ʻākono koe i teia ʻapinga? Kiā koe, e Iehova, e taku Atua, te ʻirinaki atu nei au iā koe. E Saramo teia nā Tavita. ʻĀe, te ʻirinaki nei rāi koe iā Iehova, ē kua akameitaki mai aia iā koe. E tatau ana au i te ture i te au rā. Ē kua akakite mai te ture ē, e aʻa te ka tupu ki te aronga tiratira tū kore. Te vai tiratira tū kore nei rāi tō tātou iti tangata. Kua rave koe i tētaʻi tauiʻanga, kāre rā te tangata e inangaro roa ana i te rave i te reira. Te akamanako nei au i tā te ture i akakite, ē ka tūtaki a Iehova i te ara a te metua ki runga i tā rātou tamariki. Kua akakē tōku metua i teia ʻoire ki te itoro. Kua akaʻātinga aia i tōku au taeake ki te atua o Kanaana. Te maʻara nei rāi iāku, e kino tikāi te reira. Ka tākinokinoʻia āinei a Ierusalema nō te ara a tō tātou metua? Hesekia, e ʻirinaki iā Iehova. Kāre aia e karuke i tōna au tāvini tiratira tū. Kia maʻata tōku akarongo. ʻApainaʻia atu. ʻAuraka e akangaropoina i tāʻau i tātā. Ka riro tōʻou tū tiratira tū ei ʻākaraʻanga meitaki, kāre ʻua ē nō tātou i teia tuātau, māri rā nō te uki ka uru mai. Kāre e kōkō ē ka inga a Lakisa. Te neke nei a Asura i tāna ʻapinga tamaki ki mua i te patu, ē te toki nei i te reira kia ngaʻangaʻa. Te tautā ra te au vaʻeau i te piki nā runga i te patu. Ko Ierusalema te ka uru mai. Risia, ka rauka ia Ierusalema i te pāruru iāia ʻua rāi? Rava tā tātou vai, maʻata katoa te kai. Te mātūtū nei te patu o te ʻoire. Kua papa tātou nō teia tamaki. Mei te reira katoa rā e ʻoki a Lakisa. Eriakima, te akapeʻia nei te tū o te tangata o Ierusalema? Maʻata te aronga e mataku nei, ē kāre e ngāʻi e ʻoro ei. Karanga nei te tangata kia tuku tātou i te ʻau. Kāre rava tātou e tuku mai i teia aronga kino ki roto nei kia vāvāʻi i tō tātou ʻiero. Kāre rava. Ka akaora mai a Iehova ia tātou mei tāna i rave i kō i te tai muramura. Kāre a Iehova e akaora mai i tō Samaria ē te au ʻoire o Iuta. Te ʻākaraʻanga, kāre aia e akaora mai ia Lakisa. ʻAeʻea tātou. Kia ʻirinaki tikāi tātou ē ka tauturu mai a Iehova ia tātou. ʻAkapēʻea? Me piri tātou kia ʻAiviti, ko te rāvenga tauturu teia, ē kāre tātou i rave i te reira. Tē tamaki mai nei a Senakeripa ia tātou, nō te mea kāre tātou i tūtaki i tāna tāʻunga. Me ʻōronga tātou i tētaʻi moni nāna? Kāre. Te ʻopenga ka ʻinangaro aia ia tātou kia rave i tōna anoano. Me tūtaki tātou i te tāʻunga, kāre e anoanoʻia e te tamaki. Pēnei ko teia te mataara meitaki nō tātou. Mako, Iahasiera. E ʻaere koe e ʻārāvei i te nuku o Asura, ʻaere koe ki Rakisa, ui koe kia rātou eaʻa tā rātou ka ʻinangaro. ʻAuraka koe e tapoto i tētaʻi ʻapinga kia rātou. Kua ʻakarongo mai a Senakeripa i tāʻau patiʻanga. E ʻapai mai kōtou e 300 tārēni ʻārio, ē e 30 tārēni ʻauro. Kāre e rauka i tōʻou ariki i te ʻakaiti mai i tēnā. Kāre ōʻou tikaʻanga kia taui i teia. Kua ʻakatika tōku ariki kia tūtaki atu i tētaʻi tāʻunga meitaki. E rekareka ʻua kōtou, kāre kōtou e mate. Me kāre e tae mai tēnā moni, ka tāmateʻia kōtou. Pērā katoa, e tuku mai i te ariki e pāti, kia ʻoki ki ʻEkerona. Tē ʻapaiʻanga koe i te moni, eaʻa tā rātou i tuatua mai kia koe? Kāre e ʻapinga, kua ʻapai ʻua rātou i te moni. Tei ʻea a Iahasiera? Kua tāpū rātou iāia, kāre i kite mai eaʻa ra. Kāre e meitaki ana, tē manatā nei au i tōna oraʻanga. Pērā rāi au. Te mea meitaki rā, kua ʻāriki ngā tua e rua. Kāre rātou e tamaki mai i Ierusalema. E ʻakakaʻa tūtaki teia, kua pau tā tātou. Eaʻa te kino, kua ʻakaoraʻia tātou e taua moni ra. E tuturi ki mua i te ariki. E te ariki, teia tāna koke. Ko koe te tangata nō Ierusalema mai? E nāʻau teia koke. Kua maʻiniʻia ki te veo, kāre ki te ʻauri. I Nineve, e koke kanga teia nā tā mātou tamariki. Ka inangaro au i te kite i teia ariki nōou. Ko ai te ka akaora mai iāia mei tōku rima? Eaa tōou manako, e Rapasake? Te inangaro ra ai ia Aifiti kia akaora mai iāia? E tika rāi, e teia tangata nō Ierusalema? Kāre, kāre i tika. Kāre? Irinaki tōku ariki, irinaki mātou ia Iehova. Āe, Iehova. Irinaki kōtou ē ka akaora aia iā kōtou. Eaa i reira kōtou i apai mai ei te ārio e te auro, kia kore au e tamaki atu iā kōtou? Inā rā, ko Iehova. Kāre āinei ē ko Iehova, te Atua o Samāria, tā tōku metua i tākore atu? Kāre āinei? Āe. Kāre āinei ē ko Iehova, te Atua o te au ʻoire o Iuta, tāku i tākore atu? ʻĀe. Kāre āinei ē ko Iehova, te Atua o Rakisa, ko tāku ia ka tākore atu i teianei? ʻĀe. Kāre au e rongo ana. ʻĀe. Tōʻou Atua ko Iehova, e paruparu aia. Ka tūpou aia ki mua i tōku atua, ia Asura, mei tāʻau rāi e rave nei. E tūpou ki mua iāku. Inā, te mataku ra koe iāku? Kāre au e mataku i te mate. E toa koe! Kāre rāi a Rakisa e mataku i te mate, inangaro rātou i te reira. Te pati mai ra rātou. E ʻaere koe, ʻākara iā rātou. Kia kite koe akapēʻea mātou me akatikatika i te aronga tei akariri mai iā mātou. E oti, ka akaʻoki au iā koe ki Ierusalema, kia akakite i tāʻau i kite i kōnei. Me mārama tōʻou iti tangata eaa tā mātou ka rave ki te aronga tei pātoʻi mai. Ka akatuʻera mai rātou i te ngutupa me tae atu mātou. E kōrero motu tā tātou. Eaa au e manu te ka tau kia okoia ki te moni? Kāre au e reka ana i te aronga pātoʻi. Ka teiʻia atu aia ki vao. Kiā koe, e Iehova, e taku Atua, te irinaki atu nei au iā koe. E Saramo teia nā Tavita. Pāpū te mataku ra a Tavita. ʻĀe, kite koe eaa tāna i tuatua ai kiā Saura. Ka tauturu mai a Iehova iāku i te tā iā Koria. Kua mou a Tāvita i te toka, e kua tuatua ē, Tē ʻaere atu nei au ma te ingoa o Iehova. E inangaro au kia ʻāite mai a Tāvita. Ka rauka iā koe me ʻirinaki koe kia Iehova. E ʻakamaʻa rā, mei tei iā tātou a Iehova, ka rauka tā tātou ʻakainangaro. ʻEiaʻa Ahazia rā? Kāre koe e meitaki ana. Kua pikikaʻa mai tō Asura. Tē ʻaere mai ra rātou. E taku ariki, tei vaʻo te nuku vaʻeʻau o Asura i te ʻōire. Inangaro rātou i te tuatua kia koe. ʻĀkonu meitakiʻia te tangata, e ʻakangāroʻi koe iā Ahazia rā, kia māroʻiroʻi koe. Ka ʻaere au ki vaʻo iā rātou. Kāre, e taku ʻAtu. ʻAuraka koe e ʻaere. Ka ʻupu rātou iā koe. Ko au ka ʻaere. E ʻapai koe iā Sepena e Ioa, ʻauraka kōtou e tuatua atu kia rātou. E ʻakarongo ʻua, e oti, ʻakakite mai kiāku. Tē nākō mai ra te ariki maʻata, te ariki nō Asura ra. ʻEaʻa tēnā ʻirinakiʻanga i ʻirinaki ei koe na? Tē tuatua ra koe, e tuatua vaʻa ʻua rā. E kite tōku e te ririnui kia tamaki? E tēnā na, ko ʻai tōʻou ʻirinakiʻanga i kaitamaki mai ei koe iāku nei? I ʻaere ʻua mai āinei ʻoki au, kāre nei a Iehova e rave i teianei ngāʻi ē kia pau? Nā Iehova rāi i tuatua mai kiāku ē, ka ʻaere, ka rave i taua ʻino nei ē kia pau atu. E reo Arama tāʻau e tuatua mai kia mātou. ʻAuraka rā e tuatua mai kia mātou i te reo Ngāti Iuta nei. Ko te rongo aʻe a te taringa o te tangata i runga i te patu nei. I tono mai āinei tōku pū iāku e karanga atu ki tōʻou pū anake ra, ē kiā koe ʻoki i teianei au tuatua, e ʻauraka ki te au tangata e noʻo ki runga i te patu ra, kia kai rātou i tō rātou ʻōrae repo, ē kia inu ʻoki tō rātou ʻōrae mimi, mā kōtou katoa ra? ʻAuraka e ʻakarongo iā Hezekia. Tē nākō mai ra ʻoki te ariki nō Asura ra. ʻŌmai kōtou i te ʻapinga nāku, ka ʻuri mai ei kōtou kiāku nei. E kai ʻua ai te tangata katoa i tāna ʻōrae vine, ē tāna ʻōrae suke. Kua ʻakaora āinei te au atua nō te pā ʻenua ra i tō rātou ʻenua i te rima o te ariki o Asura ra? Ko ʻai te au atua katoa o te pā ʻenua nei i ʻakaora i tō rātou ʻenua i tōku nei rima? Ka ora ai Ierusalema iā Iehova i tōku nei rima? Ka ʻakakite mātou i tāʻau tuatua ki tō mātou ariki. E ʻapinga kē atu tētaʻi? Kāre, tērā rāi. Mei te a'a te tū o te tangata o Ierusalema? Te mataku ra rātou. Manako pōrua mātou ē kāre tō Asura e tamaki mai ia tātou. Karanga tēta'i pae e tuku tātou i te au. Inā rā, te ʻākara mai ra te maʻataʻanga kiā koe. Resia, te pēʻea nei tō tātou tūranga? Kua rave tātou i te kā rauka. Inā rā, e mamaʻata te au ʻapinga tamaki a Asura. Me kāre a Iehova e tauturu mai, kāre tātou e rē i teia tamaki. E aʻa te roa me ka tamaki ʻua mai a Asura? E toru mataʻiti ia rātou te tamakiʻanga i Samaria. Te ʻākaraʻanga te tauturuʻia mai ra rātou e tētaʻi kē i te ʻāngai ia rātou. Te au taeake, kia ʻakamaʻara tātou ē ka rauka ia Iehova i te ʻakaora mai ia tātou, te tuatua a te Atua. E te ariki Hesekia, kāre koe e kite ana e aʻa te tupu nei? Kua piritia tātou. Mei tētaʻi manu rāi tātou i roto i te ʻāua. E ʻakatuʻe ra tātou i teia ʻāua, me kore ka ʻakaruke tātou i te reira nā Senakeriba e vaʻi. Te karanga mai nei koe kia tuku tātou i te au? Kāre au e tuku i te ʻōire tapu o Iehova ki te aronga te ʻakakino ra iāia. Te kā tāviʻiviʻi i te ʻiero e te kā ʻapai atu i te ʻāruna kōrero motu nā rātou. Kāre tātou e tuku i te au. Kua inga te au ʻōire kātoatoa o Iuta. E tauatini ʻua atu tei tariʻia ei tuikaʻa. Te tāne, vaʻine, tamariki. Kua tae mai tō Asura kia tātou, e te ʻirinaki nei rāi koe ē kāre e tupu te kino? Kāre koe e mārama ana, ka tākore koe i te au mea tāʻau e ʻinangaro nei i te pāruru, te ʻiero, ko Ierusalema, tō tātou oraʻanga. Sepena, kua kite au i te kino tā tātou e aro atu nei. Mataku rāi au. Inā rā me kua ʻakatika a Iehova kia inga a Ierusalema, koia ia, e aʻa tātou ka tuku ei i te au? Tō mātou Atua e Iehova, maʻara mai ia mātou. E ʻākara ana i tōʻou ʻenemi e ʻakakino nei iā koe. Ko koe tō mātou ʻakaora. Kua kite mātou ē ko koe tei teitei rava atu, ē e ingoa tapu tōʻou. Kia tika, tauturu mai ia mātou. ʻŌronga mai te māroʻiroʻi kia rave au i tōʻou anoano. ʻAere kōrua ki kō ia Isaia, kōrua e tētaʻi aronga pakari, e te kau taʻunga. E pati kia Isaia nō te tuatua a Iehova. E Isaia, te nākō mai ra a Hesekia, e rā tūmatetenga teianei rā. Pēnei ake ko te ʻakarongo mai tō Atua ra ko Iehova i te au tuatua katoa a Rapasake, tā te ariki nō Asura i tono mai i ʻakakino i te Atua ora nei. Pēnei ake ko te pātoʻi mai tō Atua ko Iehova i te au tuatua tāna i ʻakarongo ra. E pure ʻoki koe i tāʻau pure. Te nākō mai ra Iehova: ʻAuraka e mataku i te au tuatua tāʻau i ʻakarongo ake nei, tā te au tāvini o te ariki o Asura i ʻakakino iāku ra. Inā, e vaerua kē tāku e ʻakaō atu ki roto iāia ra. E rongo tāna i ʻakarongo, ē ka ʻoki aia ki tōna ʻua rāi ʻenua, ka inga ʻoki aia iāku i te koke, i tōna ʻua rāi ʻenua. Meitaki e Isaia, meitaki. Tae mai tō Asura! E karere tā mātou nā Hesekia, nō kō mai a Senakeriba, te ariki o teianei ao. Ko au a Hesekia, eaʻa tāʻau karere i ʻapai mai? Teia tā te ariki ngā teitei ko Senakeriba, tei rekaʻia e te au atua, i tuatua kiā koe. ʻAuraka koe e vare i tō Atua tāʻau e ʻirinaki ʻana, kia nākō mai ē, kāre a Ierusalema i tukuʻia atu ki te rima o te ariki o Asura. Inā, kua ʻakarongo ʻoki koe i tā te au ariki o Asura i rave i te pā ʻenua katoa ra. Kua ʻakaora āinei te au atua o te pā ʻenua i te aronga i pau i tōku ʻai metua ra? Iā Kosana, iā Harana, iā Resefa, e te au tamariki i Etena, i Telasara? Teia i ora te ariki nō Hamata, e te ariki o Arafata, e te ariki o te ʻoire ra o Sefaravaima, nō Ena, e nō Iva? E te Atua o Iseraela, e Iehova ē, ko koe te Atua, ko koe anake rā, nō te au basileia katoa o te ao nei. ʻAkarongo mai koe i te au tuatua a Senakeriba tei ʻakakino i te Atua ora nei. Kua tāʻiripotiʻia te au ʻētene mā tō rātou ʻenua e te au ariki nō Asura. E teia nei, e tō mātou Atua, e Iehova, ko tāku ia tuatua kiā koe, e ʻakaora koe iā mātou i tōna rima, kia kite te au basileia katoa o te ao nei ē, ko koe rā te Atua, e Iehova, ko koe anake. Nākō mai koe iā Isaia. ʻĀe, taku Atu. Karanga mai ʻaia, tē nākō mai ra Iehova i te ariki nō Asura ra. Te tamāʻine pareteine o Siona, tei ʻakavaʻavaʻa iā koe, ē kua kata ʻāviriʻia koe, ē kua tākirikiri te tamāʻine o Ierusalema i te upoko iā koe. Ko ʻai tāʻau i ʻakavaʻavaʻa mai, ē i ʻakakino mai i tei Tapu i Iseraela nei? Ko tōʻou riri iāku ra, ē tāʻau tuatua ʻakatoka, kua tae rava mai ia ki ōku nei taringa. Ka tuikau ei au i tāku matau i roto i tō pataio, ē tāku tāvaʻa ki roto i tō tangā. Ka ʻakaʻoki ei au iā koe nā te ara tāʻau i ʻaere mai ra. Rabasakea tērā! Ā tērā! Eaʻa koe e moe ʻua ai? ariki, nō te kimi au ia Taratana mei tāʻau i ʻakaue mai. Inā, kua mate aia, kua mate aia, kua mate. Kāre e ʻakairo. Kua mate. Kāre e ʻakairo i runga ia rātou. Ko au te tiaki ra i te atu i te pō katoa, e tāku ariki. Kāre au i ʻakarongo ana tai ʻapinga, e kāre rāi au i kite ana tai ʻapinga. E aʻa tā tātou ka rave? E te ariki, nāʻi i rave i teia. Auē. Iehova! Iehova! Taku ariki, taku ariki, e taku ariki!